Le vent hurlait comme un amant trahi, fouettant les flancs escarpés de la vallée. Quand Simon trébucha sur une racine traîtresse et s'effondra dans la boue froide. Son cri se perdit dans le vide. Un écho de solitude qui lui rappela que personne ne l'entendrait jamais plus. Et pourtant, au milieu de ce chaos, une silhouette émergea de la brume, un homme à cheval, dont le regard perçant transperça l'âme de Simon comme une lame forgée dans le feu de l'oubli. Simon n'avait jamais cru au miracle. Encore moins à ceux qui portaient des bottes éraflées et un chapeau incliné sur un front barré de cicatrices. Il s'appelait Thomas. Ce cow-boy errant des hauts plateaux provençaux. Un vestige d'un Far West imaginaire transplanté dans les garrigues sèches de la France méridionale. La vallée du Luberon s'étendait sous eux comme un tapis froissé de lavande et d'oliviers tordus. Un paysage qui murmurait des secrets anciens aux âmes égarées. Simon, 30 ans à peine, avait fui Paris 6 mois plus tôt. Chassé par le fantôme d'un amour brisé au celui de Julien. Son ex, qu'il avait quitté pour un collègue plus ambitieux. Plus lisse. Plus normal. La randonnée était censée être une purge. Un chemin de croix laïque pour exorciser les regrets. Au lieu de cela, elle l'avait mené droit dans les bras d'un inconnu qui, d'un geste simple, offrit son cheval comme on tend une main secourable à un noyé. « Monte » dit Thomas d'une voix rauque, imprégné d'un accent du sud-ouest qui roulait comme les galets d'une rivière en crue. « Tu vas crever ici si tu continues à pied. » Simon hésita, le cœur battant la chamade. Non pas de peur, mais d'une étincelle qu'il n'avait pas sentie depuis des lustres, un désir brut. Animal ? Qui le fit rougir sous la barbe naissante. Il accepta, escaladant maladroitement la selle tandis que Thomas, d'un talon ferme, lançait le cheval au trot. Le corps de l'inconnu pressé contre son dos, chaud et solide comme un rempart contre la tourmente, fit naître en lui une confusion délicieuse. Ils chevauchèrent en silence jusqu'au soir, traversant des sentiers bordés de murets en pierre sèche, où les ombres s'allongeaient comme des doigts avides. Le campement de Thomas était un havre improvisé au creux d'une clairière, une tente en toile kaki. Un feu crépitant qui dansait sur des braises. Et un accordéon poussiéreux posé contre un tronc. Cow-boy par vocation. Thomas avait hérité de ce rôle de son grand-père, un éleveur de taureaux camarguais qui avait conté des histoires de rodéo sous les étoiles du delta du Rhône. À 42 ans, il vivait de petits boulots saisonniers guidés des touristes égarés. Soigner les troupeaux des fermes isolées, mais son âme appartenait à la liberté des plaines. Loin des villes qu'il avait autrefois broyées. Simon apprit cela autour d'un repas frugal de pain, fromage de chèvre et vin rouge âpre. Tandis que la nuit enveloppait la vallée d'un manteau de velours étoilé. « Pourquoi moi » demanda Simon, les yeux fixés sur les flammes qui léchaient le bois comme une langue impatiente. « Tu ne me connais pas. » Thomas rit. Un son grave qui vibra dans la poitrine de Simon comme un appel primal. « Parce que j'ai vu ton regard. Gamin. Celui d'un homme qui court après des fantômes. J'en ai connu. Des comme toi. Et moi. » Il s'interrompit, jetant une brindille dans le feu. « Moi. J'ai fui les miens. Cette nuit-là. Sous la tente. Leurs corps se frôlèrent par accident ou par destin. » La main de Thomas effleura la cuisse de Simon. Un geste hésitant qui se mua en caresse. Puis en étreinte fiévreuse. Leurs lèvres se trouvèrent dans l'obscurité. Un baiser salé de sueur et de regret. Où Simon goûta pour la première fois le sel de la rédemption. Thomas était rude. Ses mains calleuses traçant des sillons de feu sur la peau pâle de l'urbain. Mais il y avait une tendresse sous cette armure. Une vulnérabilité qui fit fondre les défenses de Simon comme neige au soleil. Les jours suivants s'écoulèrent en un tourbillon de découvertes. Ils chevauchèrent ensemble à travers la vallée. Thomas enseignant à Simon les secrets des sentiers oubliés, comment lire les traces des sangliers dans la terre meuble. Comment cueillir les baies sauvages sans se piquer. Comment galoper sans rein pour sentir le vent fusionner avec le sang. Simon,
Le citadin aux rêves brisés se métamorphosait, ses épaules s'élargissaient sous le soleil impitoyable. Sa voix gagnait en assurance. Thomas, lui, s'ouvrait comme une fleur nocturne, il confia ses nuits hantées par le souvenir de Marc. Son premier amour. Un marin breton qu'il avait abandonné sur un quai de Marseille pour suivre les vagues et une vie hétéronormée. Il m'a dit que c'était une phase. Murmura Thomas un soir. Alors que leurs corps enlacés formaient une seule ombre sur la couverture. Que l'amour entre hommes n'était qu'un caprice de jeunesse. J'ai cru en lui. Et il m'a brisé. Depuis. Je chevauche seul. Simon l'embrassa pour sceller ses mots. Un serment muet contre la trahison du passé. Mais la vallée, si paisible en surface, cachait des ombres. Un après-midi. Alors qu'il bivouaquait près d'un ruisseau cristallin. Un bruit de moteur déchira l'air. Une jeep cabossée surgit d'un chemin latéral. Et en descendit un homme trapu aux cheveux grisonnants, Antoine. L'ancien associé de Thomas dans une affaire de chevaux volés. Les yeux d'Antoine brillaient d'une lueur mauvaise. Celle du serpent qui guette sa proie. Thomas. Mon vieux. Grogna-t-il en crachant par terre. Tu croyais que j'avais oublié? Les flics de Manosque te cherchent encore pour ces juments disparus. Et regarde-toi. Avec ton petit protégé. Pathétique. Simon se raidit, sentant le corps de Thomas se tendre comme un arc. La trahison d'Antoine remontait à 5 ans, un partenariat qui avait tourné au vol organisé. Où Thomas, naïf, avait couvert les arnaques de son ami pour un amour fraternel mal placé. Quand les autorités avaient frappé, Antoine s'était enfui, laissant Thomas porter le chapeau ou une amende ruineuse. Une réputation tachée. Et un exil forcé dans les collines. Thomas bondit sur ses pieds. Les poings serrés. Dégage. Antoine. C'est du passé. J'ai payé pour tes conneries. Mais Antoine ricana, sortant un téléphone de sa poche. Pas tout à fait. J'ai des preuves. Des photos de toi en train de charger les bêtes. Un appel aux gendarmes. Et ton idylle se termine en menottes. À moins que... Son regard glissa sur Simon. Lubrique et calculateur. Ton jouet là. Il a l'air frais. Laisse-moi en profiter une nuit. Et j'oublie tout. Le monde de Simon s'effondra en un instant. La jalousie. La rage. Le dégoût se mêlèrent en un cocktail toxique. Thomas, les yeux fous, repoussa Antoine d'un coup d'épaule. Mais l'homme revint à la charge. Une lame scintillant dans sa main. La bagarre fut brève et brutale, Thomas plaqua Antoine au sol. Le désarma d'un coup de botte. Mais pas sans que la pointe du couteau effleure son avant-bras. Laissant une entaille superficielle qui saigna comme un stigmate. Simon intervint. Le cœur au bord des lèvres. Aidant Thomas à ligoter l'intrus avec une corde de longe. Appelle les flics. Murmura-t-il. La voix tremblante. Finissons en. Mais Thomas secoua la tête. Le regard hanté. Non. S'il parle, il m'entraîne avec lui. J'ai déjà perdu trop pour une vie comme ça. Ils abandonnèrent Antoine attaché à un arbre. Avec juste assez d'eau pour survivre jusqu'au matin. Et fuir dans la nuit. Le cheval galopant comme un démon échappé des enfers. Cette fuite scella leur lien. Mais planta aussi la graine du doute, Simon se demanda si Thomas, malgré ses serments, n'avait pas un pied dans l'ombre du passé. Fin de la partie 1 à environ 1000 mots. Continuons à la partie 2 pour maintenir la fluidité. La lune veillait sur leur cavalcade effrénée. Un œil pâle et impassible qui illuminait les contours fantomatiques des chênes lièges. Simon s'accrochait à la taille de Thomas. Sentant les muscles de l'homme se contracter à chaque foulée du cheval. Un rythme hypnotique qui berçait leur peur.
Ils s'arrêtèrent à l'aube dans une bergerie abandonnée, perchée sur un promontoire dominant la vallée. L'air embaumait le thym et la terre humide. Un parfum de renaissance après la tempête. Thomas pansa sa blessure d'un chiffon trempé dans l'eau de source. Ses gestes précis contrastant avec le chaos de son esprit. « Je ne suis pas un voleur. »« Simon » dit-il enfin. La voix brisée comme du verre sous la botte. « Antoine m'a piégé. J'étais jeune. Stupide. Amoureux de l'idée de liberté. Mais ça me colle à la peau comme une malédiction. » Simon, assis en tailleur sur une botte de foin moisi, tendit la main pour toucher l'épaule de Thomas. La peau était chaude, fiévreuse. Et sous ses doigts, il sentit le pouls accéléré d'un cœur en péril. « Alors dis-moi tout. Pas de secret entre nous. » Et Thomas parla, les mots coulant comme un torrent libéré. Il raconta son enfance à Tarbes. Fils d'un forgeron alcoolique et d'une mère qui brodait des rêves dans les marguerites des Pyrénées. À 18 ans, il avait fui pour Marseille, attiré par les ports grouillants de promesses salées. C'est là qu'il avait rencontré Marc, le marin aux yeux verts comme la mer en furie, qui l'avait initié à l'amour charnel sous les ponts du Vieux-Port. Leur passion fut un feu de paille. Marc partit un matin d'automne, laissant une lettre froissée. C'était beau. Mais pas pour toujours. Trouve-toi une vie droite. Thomas. Dévasté, Thomas s'était tourné vers Antoine. Un contrebandier charismatique qui promettait l'adrénaline d'une vie sans chaîne. Les vols de chevaux suivirent. Petit larcin au début. Puis une spirale descendante. Quand la police frappa, Thomas prit les coups pour protéger son frère d'armes, payant une dette qu'il exila dans les collines du Luberon, où il devint ce cow-boy solitaire, soignant les bêtes des autres pour expier les siennes. Simon écouta, les larmes perlant au coin des yeux. Car dans ce récit, il reconnaissait les échos de sa propre histoire. Julien, son ex-parisien, l'avait quitté non pas pour une femme, mais pour un monde qui tolérait à peine leur amour, des dîners en ville où les regards fuyants les piquaient comme des aiguilles. Des familles qui feignaient l'ignorance. Nous sommes des survivants. Thomas, murmura Simon en l'attirant contre lui. Et ensemble, nous serons invincibles. Leur étreinte cette nuit-là fut plus qu'un assouvissement, c'était une communion. Leurs corps entrelacés dans la paille craquante, explorant les cartes secrètes de l'autre avec une révérence presque sacrée. Thomas, d'ordinaire si dominant, se laissa aller à la vulnérabilité. Ses gémissements étouffés contre l'épaule de Simon comme des prières païennes. Au lever du soleil, ils émergèrent changés, unis par un fil invisible plus fort que les chaînes d'Antoine. Pourtant, la paix fut éphémère. Quelques jours plus tard, alors qu'ils traversaient un marché villageois apte à un tourbillon de stands chargés d'épices, de fromages odorants et de tissus provençaux, une silhouette familière les guetta depuis l'ombre d'une fontaine. C'était Émilie, la sœur cadette de Thomas. Une femme aux cheveux roux flamboyants et au regard aiguisé comme une lame de couteau. Elle n'avait pas vu son frère depuis 3 ans. Depuis le scandale qui avait sali le nom familial. Thomas, s'exclama-t-elle en le plaquant contre un mur de pierre. Mi-colère, mi-soulagement. Simon recula, sentant l'air se charger d'électricité. Émilie, professeure d'histoire à Avignon, avait toujours été la voix de la raison dans la fratrie turbulente. Elle savait pour Marc. Pour les nuits où Thomas rentrait ivre et en sang, elle avait supplié Antoine de laisser son frère en paix. Mais la trahison d'Antoine avait fracturé la famille, leur père, rongé par la honte, était mort d'une crise cardiaque. Et Émilie, veuve récente, portait le poids de ce deuil comme un boulet. « Tu vis comme un fugitif ?» cracha-t-elle, les yeux rivés sur Simon avec une suspicion évidente. Et avec lui, papa se retournerait dans sa tombe.
Thomas pâlit. Son masque de cow-boy se fissurant. Émilie? S'il te plaît. Simon est. Il est ma lumière. Mais sa sœur secoua la tête, sortant une enveloppe jaunie de son sac. Antoine m'a contacté. Il veut de l'argent pour se taire. Et il a des preuves des lettres que tu as écrites. Avouant tout. Si tu ne reviens pas à Tarbes pour affronter ça. Il balance tout à la police. État et lumière? Elle finira seule. Comme moi. Le conflit éclata en plein marché, Thomas hurla sa frustration. Simon tenta de calmer le jeu. Mais Émilie, blessée par des années de silence, lâcha la bombe. Tu as toujours fui. Thomas. D'abord Marc. Puis Antoine. Maintenant ça. Et si Simon n'était qu'un caprice de plus? Les mots frappèrent Simon comme un coup de poignard, ravivant les doutes enfouis. Était-il vraiment l'amour de Thomas? Ou juste un pansement sur une plaie ouverte? Ils fuirent le village dans la poussière soulevée par les sabots. Mais la graine de la discorde était plantée. Ce soir-là, autour d'un feu isolé, Simon confronta Thomas. Est-ce que tu m'aimes? Ou est-ce que je suis ton alibi pour oublier? Thomas, les yeux rougis par la fatigue, prit le visage de Simon entre ses mains rugueuses. Je t'aime comme un fou. Simon. Plus que les étoiles n'aiment la nuit. Mais le passé. Il me rattrape. Leur nuit fut tourmentée. Un mélange de passion dévorante et de larmes salées. Où les corps se cherchaient pour conjurer les fantômes. Pourtant. Au matin. Simon trouva une lettre glissée dans sa poche, un mot d'Émilie. Glissé lors de la altercation, il te trahira. Comme il m'a trahi. Sauve-toi tant qu'il est temps. Les jours suivants furent une danse sur le fil du rasoir. Où l'amour et la méfiance se toisaient comme deux loups affamés. Ils descendirent plus bas dans la vallée. Vers les gorges du Verdon. Un labyrinthe de falaises turquoises où l'eau chantait des hymnes oubliés. Thomas, sentant la fracture, redoubla d'efforts pour reconquérir Simon. Il lui apprit à pêcher à la ligne dans les tourbillons émeraudes. À grimper les parois rocheuses avec une corde nouée à la hâte. À danser sous la pluie torrentielle sur une mélodie d'accordéon éraillé. Simon riait. Se laissait emporter par ces instants volés. Mais le doute d'Émilie rongeait son cœur comme une termite dans le bois tendre. Était-ce de l'amour? Ou une illusion née de la solitude? Les nuits. Leurs étreintes devenaient des batailles. Thomas, possessif, marquait la peau de Simon de baisers voraces. Comme pour graver son nom dans la chair, Simon, tourmenté, se levait contre lui avec une ferveur désespérée. Cherchant dans le rythme de leur souffle une vérité inaltérable. Un soir, alors qu'ils campaient sur un plateau surplombant le canyon, un orage éclata sans crier gare, un cataclysme biblique de tonnerre et d'éclairs qui illuminait les gorges comme un théâtre d'ombres chinoises. Le cheval s'emballa, brisant sa longe dans la panique. Et Thomas, sans hésiter, plongea dans la nuit pour le rattraper. Simon le suivit, le cœur serré d'angoisse, glissant sur la boue rougeâtre des sentiers. Il le trouva au bord d'un précipice, luttant pour calmer la bête terrifiée, le visage strié de boue et de sueur. Rentre! Hurla Thomas par-dessus le vacarme. C'est trop dangereux. Mais Simon s'approcha, tendant une main tremblante. Au moment où Thomas se tourna, un craquement sinistre retentit, la corniche céda sous le poids du cheval, emportant Thomas dans sa chute. Simon hurla. Un cri primal qui déchira la tempête. Et se jeta en avant, agrippant le poignet de l'homme juste à temps. Ils pendirent là, suspendus au-dessus du vide. Le corps de Thomas ballottant comme une marionnette brisée, tandis que la pluie fouettait leur visage. Lâche-moi! Gémit Thomas, les yeux exorbités de terreur.
Tu vas tomber avec moi. Simon serra plus fort, les muscles brûlants, les larmes se mêlant à l'averse. Jamais. Pas sans toi. D'un sursaut d'adrénaline. Il hissa Thomas centimètre par centimètre. Jusqu'à ce que ses doigts ensanglantés s'accrochent à la roche solide. Ils s'effondrèrent ensemble. Pantelant. Enlacés dans la boue salvatrice. Ce moment, suspendu entre vie et mort, balaya les ombres, Thomas. Secoué. Confessa tout. J'ai écrit à Antoine il y a une semaine. Avoua-t-il d'une voix hachée. Pas pour le payer. Mais pour le confronter. J'ai peur. Simon. Peur de te perdre comme j'ai perdu les autres. Émilie a raison, je fuis. Mais avec toi. Je veux affronter. Simon. Le cœur gonflé d'un mélange de soulagement et de rage. L'embrassa avec une violence qui effaça les mensonges. Alors affronte. Pour nous. Leur voyage reprit. Plus profond. Plus intime. Ils atteignirent un hameau isolé près du village de Moustier-Sainte-Marie, où des faïenciers centenaires sculptaient des merveilles bleues. Là, Thomas contacta Émilie par un téléphone public rouillé. Sous le regard vigilant de Simon. La conversation fut un ouragan émotionnel, cris, pleurs, accusations lancées comme des flèches. Émilie révéla la vérité sur Antoine mais il n'avait pas de preuves solides. Juste des bluffs pour extorquer de l'argent et avoua sa propre trahison, c'était elle qui avait fourni à Antoine l'adresse approximative du camp de Thomas. Espérant le forcer à rentrer. Je suis désolé. Frère. Sanglota TL. J'ai perdu papa. Et j'ai peur de te perdre toi. Mais cet homme. Il te rend vivant. Thomas raccrocha. Les épaules voûtées. Et se tourna vers Simon. Elle vient demain. Pour nous aider à clore ce chapitre. La rencontre eut lieu dans une auberge nichée au pied des falaises. Une bâtisse de pierre couverte de lierre où l'air embaumait le romarin et le pain frais. Émilie arriva en moto. Les cheveux au vent. Et serra Thomas dans ses bras avec une force qui fit craquer ses os. Simon, en retrait, observa cette réunion fraternelle avec une pointe d'envie lui. Orphelin de famille aimante. N'avait connu que des amours éphémères. Mais Émilie, sentant son malaise, l'attira dans l'étreinte. Merci, murmura-t-elle. Tu l'as sauvé. Ensemble. Ils élaborèrent un plan, Émilie témoignerait pour Thomas auprès des autorités. Clarifiant son rôle de dupe dans l'affaire des chevaux. Antoine fut arrêté 2 jours plus tard. Un colis piégé par sa propre cupidité. Pour la première fois, Thomas goûta à la liberté véritable. Celle qui n'exige pas de fuite. Pourtant, le vrai conflit couvait ailleurs. Tandis qu'il fêtait la victoire autour d'un dîner provençal d'aube d'agneau mijoté. Salade de chèvre chaud. Et un rosé frais qui pétillait comme le rire, Simon sentit un malaise grandir. Thomas. Libéré de son fardeau. Parlait d'avenir, acheter une petite ferme dans la vallée. Élever des chevaux. Bâtir un foyer. Mais Simon, le randonneur citadin, se surprit à hésiter. Paris l'appelait encore. Avec ses galeries d'art où il exposait ses photographies floues de solitude. Ses amis qui l'attendaient pour des vers tardifs. Était-il prêt à troquer les lumières de la capitale pour les ombres rurales? Cette nuit-là. Seul avec Thomas dans une chambre d'auberge aux poutres apparentes. Il murmura, « Et si je ne suis pas fait pour ça? Pour toi. » Thomas se figea. Le regard voilé de nuages. Alors pars. Mais sache que mon cœur chevauche avec toi. Où que tu ailles. L'aube se leva sur un Luberon endormi. Où les coqs chantaient des hymnes rouillés et les vignes s'étiraient comme des amants lasses. Simon et Thomas quittèrent l'auberge main dans la main.
Le cheval chargé de sacs gonflés de provisions offertes par Émilie un geste de réconciliation qui scellait les plaies familiales. La sœur de Thomas les accompagna un bout de chemin. Sa moto ronronnant comme un chat apprivoisé. Avant de bifurquer vers Avignon avec une promesse, revenez pour Noël. Tous les deux. Seuls à nouveau. Les amants gravirent un sentier escarpé menant au pic d'Opédette. Un belvédère naturel où la vallée se déployait en un tapis mosaïque de verre et d'ocre. Là-haut, sous un ciel d'azur impitoyable, Simon affronta son propre démon, la peur de l'engagement. Cette ombre qui l'avait fait fuir Julien avant même que le cœur ne se brise. « Je t'aime, Thomas », confia-t-il en s'asseyant sur un rocher poli par les siècles. Mais l'amour, il m'a toujours coûté cher. À Paris, j'étais invisible, un fantôme dans la foule. Ici, avec toi, je suis vu, nu, vulnérable. Et ça terrifie. Thomas s'agenouilla devant lui. Ses bottes crissant sur le gravier. Et prit ses mains dans les siennes, des mains d'artiste fines contre des paumes de fer. L'amour n'est pas une cage, Simon. C'est un cheval sauvage, il galope, il rue. Mais il t'emporte vers l'horizon. Si tu pars, je ne te retiendrai pas. Mais souviens-toi, la vallée nous a unis. Elle nous sépare si on le veut. Leurs lèvres se joignirent en un baiser lent, profond, où le sel des larmes se mêla au goût de l'avenir incertain. Ce jour-là, ils firent l'amour au grand jour. Sur la pierre chaude. Leur corps fusionnant avec le paysage, un rituel païen où chaque caresse était une déclaration contre la peur. Leur idylle, cependant, n'était pas exempte de tempêtes intérieures. Descendant du pic, ils croisèrent un groupe de randonneurs parisiens, des hipsters en tenue dernier cri. Appareils photo en bandoulière. Riant de leurs blagues citadines. Parmi eux, un visage familier, Lucas, un ancien amant de Simon. Rencontré lors d'une expo photo 3 ans plus tôt. Grand, élancé, avec des dreadlocks artistiquement négligés. Lucas s'approcha, les yeux pétillants de surprise. Simon, quel miracle dans ce trou perdu! L'échange fut poli au début, banalité sur les chemins. Les couchers de soleil. Les vins locaux. Mais Lucas, flairant la vulnérabilité, glissa un commentaire acide, toujours à jouer les bohèmes. Julien m'a dit que tu étais parti en crise existentielle. Ce cow-boy. C'est ton nouveau jouet? Thomas. En retrait. Serra les rênes du cheval jusqu'à blanchir ses jointures. Mais Simon riposta. La voix ferme, c'est mon amour. Lucas. Pas un jouet. Et toi? Toujours à collectionner les cœurs brisés. Le soir? Au campement? La jalousie de Thomas éclata comme un orage d'été. Il te regarde comme si tu étais à lui. Grogna-t-il en jetant du bois dans le feu avec plus de force que nécessaire. Tu vas lui écrire. Rentrer à Paris pour tes expos? Simon, blessé par cette accusation, se leva d'un bond. Et toi? Tu parles d'avenir. Mais c'est toi qui fuis. Antoine. Marc. Ta sœur où tout le monde te rattrape? Et moi? Je suis quoi? Ton bouclier? La dispute s'enflamma. Mots crus fusant comme des étincelles, Thomas avoua sa peur viscérale d'être abandonné à nouveau. Simon confessa son terrorisme de la liberté. Ils se séparèrent dans la nuit. Simon dormant à l'écart sous les étoiles froides. Thomas veillant le feu comme un gardien maudit. Au matin. Un geste simple réconcilia, Thomas offrit à Simon non pas son cheval, mais un collier tressé de cuir et de lavande séchée. Un talisman contre les orages. Pour te rappeler que je suis là. Dit-il simplement. Pas pour te retenir, mais pour t'accompagner.
Cette épreuve les fortifia, les menant vers le cœur de la vallée. À Gordes, village perché aux ruelles pavées de calcaire blanc. Là, dans une chapelle romane oubliée, Thomas révéla son rêve ultime, organiser un rodéo annuel. Un hommage aux racines camarguaises. Ouvert à tous ou hétéros. Homo. Solitaire. Simon, inspiré, proposa d'y intégrer ses photos, un album de leur voyage. Portrait cru d'amour rural. Ensemble, ils contactèrent un notaire local pour poser les bases d'une ferme coopérative. Un projet humaniste où des âmes égarées comme eux pourraient se retrouver. Émilie envoya des fonds. Un don anonyme qui scella son pardon. Mais le destin, capricieux, réservait un dernier coup, une lettre de Paris. Arrivée par la poste villageoise. Julien, repentant, implorait Simon de revenir. J'ai compris mon erreur, écrivait-il. Laisse-moi réparer. Simon lut la missive en tremblant. Thomas lisant par-dessus son épaule en silence. Le conflit culmina cette nuit-là. Sous un ciel étoilé qui semblait juger leurs âmes. Par si ton cœur le veut, dit Thomas. La voix un fil tendu. Je ne serai pas Marc. Qui t'aurait enchaîné? Simon déchira la lettre. Les fragments voltigeant comme des papillons blancs. Non. Ma place est ici. Avec toi. Avec nous. Leur union fut célébrée dans une étreinte qui balaya les doutes. Un amour mature. Forgé dans le feu de la vallée. Les semaines s'écoulèrent en un kaléidoscope de labeur et de joie. Où la vallée devint leur toile vierge. La ferme prit forme, un corps de bâtisse en pierre restauré à la sueur de leur front. Des enclos pour les premiers chevaux, un alezan fier offert par un éleveur voisin. Et le bé fidèle de Thomas. Rebaptisé Liberté. Simon. Adieu les néons parisiens. Se surprit à aimer cette vie rythmée par les saisons, planter des lavandes au printemps. Vendanger en automne sous des rires partagés. Et chaque soir, rentrer dans les bras de Thomas. Où l'amour se muait en habitude sacrée. Émilie visita souvent. Apportant des livres d'histoire et des recettes de tarte aux pommes. Tissant un filet familial autour de leur nid. Même Lucas, croisé lors d'une foire artisanale, leva son verre en signe de trêve, tu as trouvé ton Far West. Vieux. Respect. Pourtant, la romance n'effaça pas les cicatrices. Thomas, hanté par ses nuits, se réveillait parfois en sueur, murmurant des excuses à des fantômes. Simon, lui, combattait la nostalgie des galeries bondées. Mais chaque cliché qu'il développait dans une chambre noire improvisée au portrait de Thomas au galop. Silhouettes enlacées contre les oliviers le ramenaient à l'essentiel. Leur intimité évolua, plus de frénésie juvénile. Mais une tendresse profonde. Où les caresses parlaient de promesses tenues. Un soir d'été. Lors d'une fête villageoise aux guirlandes de lumière. Accordéons endiablés. Danse folle sous les platanes centenaires, Thomas s'agenouilla à nouveau. Non pas pour supplier, mais pour offrir un anneau simple en argent martelé. Gravé d'une vallée stylisée. Pas un mariage, dit-il. Les yeux brillants. Juste un pacte. Pour chevaucher ensemble. Quoi qu'il arrive. Simon accepta. Les larmes coulant librement. Et ils scellèrent cela dans une danse lente. Ignorant les murmures bienveillants des villageois. La vallée. Témoin muet. Sembla approuver, un vent doux porta des pétales de lavande autour d'eux. Comme une bénédiction païenne. Mais la vie, dans sa sagesse cruelle, testa une dernière fois leur lien. À l'automne. Un incendie ravagea les collines voisines, un feu vorace. Nourri par le Mistral, qui menaça leur ferme naissante. Thomas, cavalier intrépide, organisa la défense, il galopa de ferme en ferme.
mobilisant voisins et pompiers. Tandis que Simon, armé d'un tuyau et d'un seau, arrosa les toits de tuiles. Les flammes léchèrent les abords, noircissant la terre. Mais leur amour tint bon, côte à côte. Ils sauvèrent la grange, où Liberté hennissait sa gratitude. L'hiver arriva, drapant la vallée d'un manteau neigeux rare, transformant les sentiers en pistes féeriques. Assis près de la cheminée crépitante, Thomas lisant un vieux roman de Jack London et Simon esquissant des croquis au fusain, ils contemplèrent leur odyssée. De la chute initiale dans la boue à cette quiétude, ils avaient traversé trahison, doute et renaissance. Antoine purgeait sa peine en prison. Julien avait refait sa vie ailleurs. Et les fantômes s'estompaient comme brume au soleil. Et maintenant, demanda Simon, la tête sur l'épaule de Thomas. L'homme sourit. Ce sourire cow-boy qui avait conquis son cœur. Maintenant, on vit. On aime. On chevauche. La vallée, éternelle gardienne, murmura son accord dans le vent. Leur histoire n'était pas un conte de fées sans nuages, mais un humanisme brut, l'amour gai. En terre de France, n'était pas une anomalie, mais une force vitale, tissée de sueur, de larmes, et d'un cheval offert par le destin. Et ainsi, sous les étoiles provençales, Simon et Thomas s'endormirent, enlacés, prêts pour les horizons infinis.